Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav muab Lis Foom thiab Um Naib nkawd zaj me neej neeg uas nkawd sib txeeb maum yees nyob rau pem lub zos Pham Neeb thaum xyoo 1983 rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd nej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus nej ho ua lub siab ntuj ntev los mus koom kuv li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Thaum xyoo 1983 lawv lub zos muaj 35 yig, lawv lub zos ntawd hu ua zos Pham Neeb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd los maum Yeev kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab nquag thiab muaj koob nrov npe heev nyob rau lub zos Pham Neeb no. Lawv twb nyob los mus txog ntua rau thaum lub rau hli ntuj cog cog pob kws ces thawj thawj hnub ntawd lawv twb mus cog ib hnub lawm tsis tag ces hnub thib ob ntawd cia li los me nyuam nag xuj xuav thiab pos pob huab no no kawg nkaus ces maum Yeev hais rau maum Yeev niam thiab maum Yeev txiv hais tias, Niam thiab txiv, hnub no es zoo li pos pos huab thiab muaj ntsis no ces nej ob tug laus nej nyob hauv tsev es kuv mus khee peb qhov pob kws kom tag tso, tsam tag kis peb ho tsis khoom lawm. Ces maum Yeev niam thiab txiv kuj hais rau maum Yeev hais tias, Me ntxhais, koj ib leeg xwb hnub no pos pos huab ntuj tsaus tsaus tsam koj tsis tau luag ces cia tag kis seb lub ntuj no puas kam, yog hais tias lub ntuj no kam no ces peb mam li sawv daws mus khee los mas. Maum Yeev kuj hais rau maum Yeev niam hais tias, Niam, ze ze xwb ces cav tsis deb ces neb txhob poob siab os, neb txhob txhawj os, kuv ib leeg xwb los tej zaum kuv yeej tau luag kawg, es kuv mus khee os tsam ib chim tag kis peb ho tsis khoom lawm thiab. Ces maum Yeev hais li ntawd tag nrho ces maum Yeev txawm npaj tshais noj zoj zeeg rau lawv noj tag ces maum Yeev npaj su, npaj noob pob kws npaj hlau rau hauv kawm ces maum Yeev thiaj li ev kiag kawm tuaj mus rau puag nram maum Yeev lawv daim teb pob kws. Ces thaum maum Yeev tuaj mus txog ntua rau puag tim roob ntsia ntsoov mus rau nram tiaj zeb ntsia, maum Yeev lawv ua pob kws rau nrad. Ces maum Yeev ntsia tej me pos tshauv ntawm qab kev qaum kev mas pos huab nti dawb pes vog, ho ntsia rau puag tim ub tim no mas yeej tsis pom roob hav li lawm, pom huab pos nti lawm xwb. Ces maum Yeev rau siab ntso mus rau puag nram teb ces lub niag sij hawm caij nyoog no los tab tom ho ncaj kiag rau lub niag sij hawm uas Um Naib lawv tuaj mus ua thi ces Um Naib lawv ho los mus pw ncaj rau ntawm tiaj zeb ntsia ntawd. Ces tag kis ntawd ces Um Naib ho los mus tua nas no ces Um Naib pom maum Yeev tuaj mus teb ib leeg ces Um Naib txawm maj mam soj maum Yeev qab. Ces maum Yeev rau siab ntso mus txog ntua rau nram maum Yeev lawv daim teb pob kws ces maum Yeev txawm muab kawm coj mus khuam kiag rau tom maum Yeev lawv lub nyuag tsev pheeb suab. Ces maum Yeev txawm muab kiag hlau thiab noob pob kws coj mus cog kiag ces Um Naib maj mam soj qab tuaj txog ntawm qab teb ces Um Naib ntsia ntsia maum Yeev cog pob kws. Ces Um Naib ntsia mus ntsia los kuj tsis muaj neeg tuaj ntxiv lawm ces Um Naib mam li tawm mus hu maum Yeev ces Um Naib mam li hais tias, Nyob zoo os leej muam, hnub no koj tuaj cog pob kws los? No ces maum Yeev mam li tig loo ntsia mus rau Um Naib ces maum Yeev mam tias, Ua cas koj ua kuv ceeb tag li os? Es kuv xav tias koj yog Nyab Laj no es koj yog Hmoob los? No ces Um Naib mam teb maum Yeev tias, Yog kawg os, kuv yog Hmoob os, koj txhob ntshai kuv os. Es thov txim os leej muam, koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi os, koj puas tau muaj txiv os? No ces maum Yeev txawm teb rau Um Naib hais tias, Kuv lub npe hu ua Maum Yeev os, kuv yog nkauj Hmoob Vaj os, kuv tsis tau muaj txiv os. Es leej nus, koj noog kuv li koj es koj hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi, koj nyob qhov twg tuaj na? No ces Um Naib txawm teb rau maum Yeev hais tias, Leej muam, kuv hu ua Um Naib no, kuv lub xeem yog xeem Hmoob Lis os, kuv tuaj Thaib teb tuaj, peb yog cov tuaj mus ua thi os es peb yuav tuaj rau ntawm nej lub zos no seb nej cov niam cov txiv thiab nej cov tub ntxhais hluas nyob rau hauv nej lub zos no puas xav mus Thaib teb os. Yog hais tias muaj cov ho xav mus Thaib teb no ces peb txoj hauj lwm ces yog peb yuav tuaj tos cov neeg nrog peb mus Thaib teb, peb yog cov coj kev os. Es yog koj tsis tau muaj txiv no ces kuv nrog koj tham puas tau na no ces Maum Yeev txawm hais tias tau kawg los mas no ces Maum Yeev ntsia Um Naib mas Um Naib hnav tib ce khaub ncaws txaij nrog zees ho es ib lub hnab npas laus loj tsis loj nraum nraub qaum thiab tseem khuam ib rab phom M16 mas tshiab tsis tshiab. Ces nkawd pheej sib tham thiab nkawd ho cog pob kws thiab ces nkawd cog cog tag Maum Yeev lawv daim pob kws ces Maum Yeev hais rau Um Naib hais tias, Um Naib, koj nrog kuv es wb mus pem peb zos yom no ces Um Naib hais tias, Ub, Maum Yeev, nruab hnub nrig li no kuv nrog koj mus tsis tau os, tsam ib ntsis muaj neeg pom. Ces kuv nrog koj mus txog puag pem lub roob siab siab ntsia ntsoov mus rau nram nej lub zos es kom kuv pom txoj kev xwb ces ib chim noj hmo tag kuv mam li los saib koj xwb no ces nkawd txawm sib tham li ntawd taug kev los mus rau pem zos. Ces thaum nkawd los mus txog ntua rau pem lub roob siab siab ntsia ntsoov mus rau nram Maum Yeev lawv lub zos ces hnub ntawd pos pos huab ces Maum Yeev txawm taw tes rau Um Naib hais tias, Um Naib, peb lub zos ces ib chim koj los ces koj taug txoj kev no los mus txog rau nram txoj kev tshuam nrad ces koj mus sab laug no rau tid ces yog hais tias hnub no txhob pos pos huab ces yeej pom peb cov tsev dawb vog puag tid os. Es nej tuaj deb deb tuaj es ib chim koj los no ces peb hnub ib peb tuav tau ib qho txhuv thiab es koj los ces kuv muab ib qho rau koj nqa mus rau nej ua noj no ces Um Naib txawm teb rau Maum Yeev hais tias, Ua li mas no ces Maum Yeev tias, Kuv mus lawm os no ces Um Naib ntsia ntsoov Maum Yeev mus ces Maum Yeev mus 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 ploj rau puag tom tw roob ces Um Naib mam li muab ncauj ke rov qab los mus rau puag nram tiaj zeb ntsia. Lub sij hawm thaum Um Naib tawm ntawm Um Naib tus hluas nkauj los mus tsev ces Um Naib tus txiv hlob twb pom Um Naib los mus ces Um Naib tus txiv hlob thiaj li caum Um Naib ceev ceev txog ntua rau tom ntug zos. Ces Um Naib tus txiv hlob thiaj li hu kiag Um Naib hais tias, Me tub Um Naib, koj tos hlob es hlob nrog koj tham ob peb los tso. Um Naib hnov dheev ces Um Naib thiaj li nres kiag tod tos txiv hlob ces txiv hlob thiaj li hais tias, Me tub, hlob yuav nrog koj tham ob peb los tseem tseem ceeb na, qhov no mas hlob qhia me me aiv rau koj xwb. Hlob hnov lawv hais tias hnub puav no lawv yuav tso tub rog tuaj nyob rau peb lub zos no thiab lawv yuav tso tub rog tuaj nyob rau lub roob Pham Neeb uas nej los los ntawd. Ces hlob xav hais rau koj hais tias koj mus npaj no mas hlob xav kom koj mus tsev na, es koj txhob rov qab los lawm, koj txhob los tham koj tus hluas nkauj lawm. Yog koj tso tau no los koj kuj muab tso mus, ho yog koj ho tso tsis tau no los koj rov qab mus tsev, es yog tias lub teb chaws tiaj tus no ces koj mam rov qab tuaj yuav na no ces Um Naib hais tias, Txiv hlob, kuv tus hluas nkauj kuv yeej tham los ntev lawm tiag, tab sis kuv yuav coj nws nrog kuv mus Thaib teb no, tab sis mas nws niam nws txiv tsis tau kam mus ces kuv thiaj li los nrog nws nyob li no xwb. Es yog koj ua hlob koj hais li ko no los cia kuv mus seb kuv xav seb zoo ua li cas. Yog hais tias tsis pom kuv los lawm no ces kuv hais rau koj ua hlob es kuv mus tsev lawm. Ho yog tias kuv rov qab los no ces kuv los coj seb puas tau kuv tus hluas nkauj nrog kuv mus, es kuv mam li los hais nej os no ces, Ua li ntawd xwb mas me tub, mloog mloog lus nawb mog no ces txiv hlob lem kiag muab ncauj ke rov qab los mus rau pem zos ces Um Naib rau siab ntso rov qab los mus rau puag nram tiaj zeb ntsia. Ces los txog rau thaum lub sij hawm caij nyoog uas Lis Foom sawv los mus ua ib tug nais koos luaib thab ham Nyab Laj. Ces cov nom tswv lawv thiaj li tau txib Lis Foom kom Lis Foom coj tub rog nce tuaj mus rau lub roob Pham Neeb thiab tuaj mus ua hauj lwm. Lis Foom lawv txoj hauj lwm lawv tuaj mus zaum no mas yog lawv tuaj mus kom cov kwv tij Hmoob nyob rau saud khiav los mus nyob rau tiaj nrag los mus ua zos loj rau tiaj nrag kom tas, tsis pub lawv nyob lub zos ntawd ntxiv lawm. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog Lis Foom lawv tuaj mus txog ntua rau lub zos Pham Neeb no, ces Lis Foom kuj tuaj mus pom dheev Maum Yeev. Ces Maum Yeev mas zoo nkauj tshaj plaws li, ces Lis Foom nyiam nyiam tas zaj tas zog, ces Lis Foom thiaj li mus zov rawv. Nruab hnub los mus nrog Maum Yeev nyob ib hnub, ib tsam tsaus ntuj los mus nrog Maum Yeev nyob ib hmo. Maum Yees twb tsaug tsaug zog lawm los mus nyob nraum Maum Yees phab ntsa zov Maum Yees ib hmo. Ces Lis Foom yeej mus ua li no xwb ces mus nrog Maum Yees pub qaib pub npua zom zeb tuav cos lauj. Ces muaj ib hnub ces Maum Yees thiab Lis Foom nkawd txawm ob leeg tuaj mus ev Maum Yees lawv cov pob kws puag nram teb tiaj zeb ntsia. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog no ces Um Naib nco nco Maum Yees ces Um Naib thiaj li los mus nyob rau pem roob pem ntsia rau nram Maum Yees lawv daim teb seb puas pom Maum Yees tuaj mus ev pob kws. Yog hais tias pom Maum Yees tuaj mus ev pob kws no ces Um Naib yuav coj Maum Yees mus lub sij hawm ntawd kiag xwb. Ces Um Naib los mus nyob rau pem roob pem ces Um Naib ntsia ntsoov tuaj mus rau tom ncauj ke ces ua cas pom Maum Yees tuaj mus ces ho muaj ib tug hluas nraug nrog Maum Yees ua ke thiab. Ces tus hluas nraug hnav tib ce khaub ncaws txaij ho khuam tib rab phom AK daj rhuv. Ces pheej nrog Maum Yees sib tham, sib tso dag sib tawb ces zoo nkaus li nkawd twb sib sib paub lawm ces o, thaum Um Naib pom dheev li no mas mob mob Um Naib siab kawg nkaus. Ces Um Naib xav npaum li cas los cas yuav khib siab ua luaj li no ces Um Naib muab kiag Um Naib rab phom M16 tsa hlo mus tsom ncaj ncaj Lis Foom hauv siab ces Um Naib txawm xav tau hais tias, u, peb yog kwv tij Hmoob xwb ces kav liam, tej zaum nws nyuam qhuav tuaj xwb es nws nrog Maum Yees tuaj mus ev pob kws xwb ces kuv nyob qhov no ntsia nkawd sib tham thiab nkawd tuaj mus ev pob kws seb nkawd ho ua li cas xwb kav liam. Kuv tawm mus los tsam nws pom kuv thiab ces cia kuv nyob qhov no nkawd twb tsis pom kuv ces kuv saib nkawd xwb kav liam lauj no ces Um Naib thiaj li ntsia ntsoov nkawd mus rau puag nram lawv daim teb pob kws ces nkawd mus muab cov pob kws ntim ntsia tau ib kawg pob kws ntsia plawv ces nws thiaj li tsaws kiag lub kawm rau Maum Yees ev ces Maum Yees ua ntej ces Lis Foom lawv loo Maum Yees qab. Ces nkawd ob leeg rov qab los mus rau pem zos ces o, mob siab dhau lawm los Um Naib pom li no ces Um Naib mob mob siab ces Um Naib thiaj tias tsov tom no, hmo no mas kuv yuav mus coj kom tau kiag xwb no ces Um Naib los mus txog nram Um Naib cov phooj ywg ces Um Naib los mus sab laj rau lawv hais tias hmo no nej nrog kuv peb mus li plaub tsib leeg peb mus rau pem lawv lub zos ces lawv kuj hais rau Um Naib tias u, yog tias koj twb pom thab ham Nyab Laj tuaj li ko lawm mas peb tsawg dhau lawm ces peb tsis mus na no ces lawv kuj tsis pub Um Naib los ces Um Naib kuj tsis tau los hmo ntawd. Ces tag kis ces Lis Foom rov qab tuaj mus nrog Maum Yees zom zeb ces ho muaj ob tug phooj ywg Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv pom Lis Foom ces txawm hais rau Lis Foom hais tias u, nim no koj tus hluas nkauj Maum Yees no muaj ib tug hluas nraug mas nruab hnub mas los nrog nws nyob zom zeb tuav cos pub qaib pub npua tab sis hmo ntuj mas rov qab dua tom hav zoov lawm. Muaj tej hmo mas los nrog Maum Yees nyob nyob txog ib tag hmo mas rov qab mus rau tom hav zoov lawm. Mas nkawd sib hlub thiab nkawd sib swm heev li os. Ces lawv txawm qhia li no rau Lis Foom ces u, khib Lis Foom dhau lawm lauj. Ces Lis Foom npau taws dhau ces Lis Foom thiaj li mus nqa hlo Lis Foom rab phom AK tom khaib thab ham tuaj txog ntua ntawm Maum Yees lawv qaum tsev ces Lis Foom rab niag phom AK muaj 30 lub mos txwv nyob rau hauv ces Lis Foom tua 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 ntawm lawv qaum tsev mus nto plaws puag pem roob ces npab niag mos txwv tag nrho. Ces hmo ntawd ces cov niam txiv pej xeem Hmoob hauv mas lawv ceeb tag li, lawv tias ub, zaum no mas Lis Foom thiab Um Naib lawv sib tua lawm lauj. Ces lawv tag kis ces tus twg los tus tsis tau luag nti li lauj. Ces Lis Foom mam li tuaj txog ces mam li tuaj tsa Maum Yees lawv, hu hu Maum Yees lawv ces Maum Yees lawv pliab hauv qab txag ces Maum Yees lawv mam li tawm los. Ces Maum Yees mam li hais tias Lis Foom, nag hmo nej sib tua los ua cas yuav muaj ceem ua luaj li? Ces Lis Foom tias tsis yog peb sib tua, twb yog chim chim kuv siab kuv lam muab phom tua ua si xwb kom zoo siab xwb. Thaum Lis Foom qhia li no rau Maum Yees tag ces Maum Yees thiaj li zoo siab ces Maum Yees thiab Lis Foom nkawd mam li ho rov qab mus ev dej rau puag nram kwj ha. Ces hmo ntawd ces Um Naib yeej yuav los coj kom tau Maum Yeev xwb xwb li no ces Um Naib cov phooj ywg tsis kam los. Ces Um Naib thiaj li los ib leeg ces Um Naib los mus ntsib Lis Foom tab tom zov rawv Maum Yeev phab ntsa ces Um Naib thiab Lis Foom nkawd los mus sib ntsib ces hmo ntawd lawv sib tua ib hmo ces Lis Foom lawv yog cov coob ces lawv muab Um Naib raws tua ces Um Naib dhia ntawm lawv qab zog ntawd los mus rau puag nram tiaj zeb ntsia los mus rau nim no Naj Ham. Ces Um Naib mas pob tais zaws nroj tag, ces Um Naib khiav mus rau Naj Khoo ces Um Naib tso plhuav Um Naib cov phooj ywg cia. Ces hmo ntawd Um Naib khiav ib hmos rau sab Thaib ces Lis Foom lawv mam li rov qab los rau pem zos Pham Neeb ces Lis Foom lawv mam li los ua tsiv tsiv rau cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv hais tias leej twg yuav yuav qaib yuav os yuav nyuj yuav twm ces ntes hnub no na. Yog nej tsis ntes hnub no ces kaj ntug tag kis ces peb yuav hlawv tsev ib tog zuj zus tuaj li lawm. Nej cov Hmoob no nej yeej tsis xav nqis mus rau nram teb tiag, nej yeej xav nyob qhov no yug cov tib neeg uas tuaj ua thi no xwb ces ib pliag no ces peb yuav loj xov tua nej tib si li lawm ntag na no ces lawv ntshai ntshai ces ub yuj, qaib os thiab nyuj twm ces nees tej ces mus rau puag nram tshav tag ces ntes tsis tau li ces nim no lawv thiaj li tu nra ces tag kis ces thab ham thiaj muab lawv coj los mus, ces muaj ib txhia ces ho yeem los mus rau sab Nas Kas, los mus rau Naj Xub Naj Ham, ces muaj ib txhia ces ho tias ub kwv tij nyob rau sab nraum Npab Thab Npab Nros nraud lawm ces yuav mus rau sab nraud thiab no ces ib txhia thiaj li khiav los mus rau sab nraum Npab Thab Npab Nros ces Lis Foom mam li tuaj mus yuav Maum Yeev nyob rau tom Npab Thab Npab Nros, ces Lis Foom thiab Um Naib nkawd zaj me neej neeg uas nkawd sib txeeb Maum Yeev ces kuv muab tham los mus tso tseg txij li no xwb es txawm hais tias kuv ho muab tham ua tab ua tau xwb los thov nej cov niam cov txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.